insan bolganlykdan, bir Uygur bolganlykdan, bir dadyň kızı bolganlykdan bu iş men hergeze akam kılıp korktum. Bunu arlaşgym ýok desem bolmaýdy dep. 小孩，我相信他的良知，他会成为一个有道德、爱这个民族。 I interviewed 300 Uyghurs. People trust me. It's part of my life. Ma tahmin qilib ham chunki dadamni men sababli anda turmada qiyinchiliklar o'ldirib etgandikin. Yani birisi ağırlık kılıçtan sırt, siz için sizin karındaşlara, ayallara turmada yaz. Bu Mamo mecburimge gördüm, ma mecburimge gördüm, ma mecburimge gördüm. This car is following us. I think it's dangerous for us. Is not a safe work. Bir devletning fuqarolari, asallık millet, 10 necha milyon nüfusu var. Bir milletga qarta bu darajada keng ko'lamli hujumning bo'lishini hech kim tasavvur qilmaydi. Birisi deydi, dadam bu dep koygun, biz bunda turmunun içinde deydi. Yeni birisi deydi, kızım bu dep koyan balam, bizim ben bunda turmunun içinde. Erzimde men ayırdım gamda baha vaktim. Şu 3 balamda men ayırıp kalıp. Vurup 2-3 saat vurup men aylanıp ketdim, vaqirap ketdim. Allah vodan. Saat 8'e. Saat 8 için. Tehditler pek köp oldu. Ben guvalık yeni başlayan vaktimde muşu hazır kadar toktatmadım. Daim bir spontan tekim var, toktat kalmayayım. The Chinese government recently said all of those people have graduated from their re-education center. Have they? Where are they?